Знаг телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕй абон эфиры. Куыстытӕ цӕуынц графикмӕ гӕсгӕ. Инвестпрограммӕ ӕххӕстгонд ӕрцӕудзӕн рӕстӕгыл, банысан кодтой арӕзтады министрады. 10 азы фӕстӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдыдтой телеуынынады бӕстыхайы студийы. Уый бахъыгдард 2008 азы хӕсты рӕстӕджы. Не мбӕстаджы радон ӕнтыст ныр дыккаг аз модельер Бекъойты Хох фӕуӕлахиз конкурс «Пульс моды»-йы. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн бафыст ӕрцыд бадзырд гом акционерон ӕхсӕнад «Газпром Южная Осетия» дарддӕры архайд ӕмӕ акциты балхӕнын ӕмӕ ауӕй кӕныны уавӕрты фӕдыл. Документыл сӕ къухтӕ бафыстой Хуссар Ирыстоны экономикон райрӕзты министр Кокойты Геннадий ӕмӕ Уӕрӕсейы энергетикӕйы министр Александр Новак. Бадзырд бафыст ӕрцыд Петербурджы ӕхсӕнадӕмон экономикон форумы фӕлгӕтты президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй Хуссар Ирыстоны делегаци ӕмӕ «Газпромы» разамынады сӕрдары хӕдивӕг Валерий Голубевы хайадистӕй. Бадзырдмӕ гӕсгӕ «Газпром» стыр инвестицитӕ рахицӕн кӕндзӕн Хуссар Ирыстоны газы хызӕгты арӕзтад ӕмӕ республикӕйы районты ӕрдзон газӕй сифтонг кӕныны тыххӕй. Бадзырд бафыссыны размӕ Бибылты Анатолий ӕмӕ Александр Новак ӕрдзырдтой энергетикӕйы фадыджы ӕмгуысткӕнынадыл. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма фембӕлд Валерий Голубевимӕ дӕр. Дыууӕ фарсы минӕвӕрттӕ ӕрдзырдтой Хуссар Ирыстоны газификаци кӕныны иуӕй-иу фарстытӕ ӕмӕ йӕ саразыны ӕмгъуыдыл. Гӕбӕраты бинонтӕ ӕрцӕрдзысты сӕ ног цалцӕггонд хӕдзары, уый ныппырх 2008 азы хӕсты рӕстӕджы. Цы куыст баконд ӕрцыд, уый фӕдыл у Козаты Дзерассӕйы репортаж. Арӕзтады министрад эксплуатацимӕ раттынывӕнд кӕны сӕрмагонд хӕдзар, кӕцы ныппырх 2008 азы августы хӕсты рӕстӕджы. Гӕбӕраты бинонтыл дӕр ӕппыныфӕстаг сӕмбӕлд ӕхсызгон хъуыддаг. 10 азы дӕргъы уыдон ӕппынӕдзухӕй хъаст кодтой, фӕлӕ сӕ хъаст никӕдӕм хӕццӕ кодта. Хӕдзар уыд тынг хъыгдард. Уӕды азты техникон цӕстдарды бӕлвырдгӕнӕнтӕм гӕсгӕ бӕстыхайӕн пырх уыд ехсӕй 7%. Хӕст райдыдта, хос хӕдзар ныппырх. Райдыдтой ссарын правительствомӕ 2008 года. Өссө факульту фӕкодтон, удовольствие вагондар нохасчини. Бинонтӕн сӕхи тыхтӕй бантыст хӕдзар гӕзӕмӕ бацалцӕджытӕ кӕнын, фӕлӕ сын финансон фӕрӕзтӕ нӕ уыд йе сцалцӕг кӕнынӕн. Афтӕ цардысты цыфӕнды уысм дӕр хӕдзарӕн ӕркӕлынӕй тӕрсгӕ. Ӕвзӕр уавӕры уыдысты хӕдзарӕн йӕ дыууӕ уӕладзыг дӕр. Нӕмыджы комкоммӕ сӕмбӕлды фӕстиуӕгӕн уыд хӕлӕтдзаг. Мебеловка слӕууыди иу сӕдӕм ныккодтон иу завлин хастон, мама принимать кодта, принимать дӕр. Мӕ загъта сараздзӕн ас хӕдзар. Хӕс иу ныхас уыди, сараздзӕн хӕдзар. Нывтӕ дӕр ӕм уыди, заявление дӕр, мӕ йӕ цур дӕр уыди Дзагоев дӕр, нӕ министр. Мӕ рацыдтӕн. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕдзӕн, фӕлӕ дӕр фӕсаджы. Хӕдзары ӕфсин Роза ӕвӕрдгӕ дӕр нӕ кодта президент Бибылты Анатолимӕ куы бахатыд, уымӕй цалдӕр боны фӕстӕ прораб куы ӕрбацыд, хӕдзары уавӕр куы федта ӕмӕ цалцӕг кӕнынмӕ куы рывнӕлдтой, уӕд. Алы бон дӕр сӕумӕрайсомӕй суанг изӕрмилтӕм 30 кусӕджы бӕрц куыстой, цӕмӕй хӕдзар афоныл арӕзт фӕуа. Куыстытыл дызӕрдыг кӕнын нӕ хъӕуы, куыд фӕзӕгъынц, бакуыстам цӕсгомджынӕй, зӕгъы прораб Хъотайты Рутен. Дом действительно был очень в аварийном состоянии. На крышу снаряд попал, и монолитное перекрытие второго этажа было полностью разрушено. Это была разрушена также площадка, вот эта площадка, на которой мы стоим, это новая площадка. Все это сделать заново. Также перекрытие второго этажа, разобрать там мощнейшие двутавры, швеллера, все были проложены. Мӕгуыры уавӕр уыд электроэнергийы хызӕг. Уый дӕр ӕнӕхъӕнӕй ивд ӕрцыд. Хъармгӕнӕн системӕйы фӕдыл дзургӕйӕ банысан кӕнын хъӕуы, хӕдзары ӕвӕрд кӕй ӕрцыдысты ног батарейтӕ ӕмӕ хӕтӕлтӕ. Ныр йӕ хицӕуттӕн зымӕджы ницӕмӕйуал фӕтыхстысты. Старались как для себя. Лучше уже невозможно придумать. И качество материала, и это самое, и отделка, и все прочее. Короче, могу не сомневаться, пускай живут 100 лет, и 100 лет этот дом будет держаться. Роза арӕх фӕкӕсы зӕронд нывтӕм, цыран йӕ хӕдзары къултӕ, агъуыст, рудзгуытӕ сты пырх, ныр уыдон баззадысты ивгъуыды, разӕй та сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ног цалцӕг хатӕнтӕ бафснайын ӕмӕ сӕ амондджынӕй цӕрын. Козаты Дзерассӕ, Харибаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Ӕввахс рӕстӕджы та уагъд ӕрцӕудзӕн ӕхсӕнхицауадон къамисы рабадт. Дзырд цӕудзӕн инвестицион программӕйы тыххӕй. Программӕ ӕххӕст куыд цӕуы, уый тыххӕй арӕзтады министр радзырдта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйӕн. 2010 2011 азты инвестицион программӕ ӕххӕст ӕрцӕудзӕн снысангонд ӕмгъуыдмӕ. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр кӕнынц графикмӕ гӕсгӕ ӕмӕ сын ницы проблемӕтӕ ис финансон фӕрӕзтимӕ дӕр, банысан кодта арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуард. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты 2 азмӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн 46 объекты. Иууылдӕр сӕ сфидар кодтой ӕхсӕнхицауадон къамисы рабадты. Уый хыгъд арӕзт чи нӕма фӕцис, ахӕмтӕ ӕмӕ ног объекттӕ дӕр. 8 переходящих объектов – это те объекты, которые у нас начаты были строительством в прошлые годы, и те объекты, которые у нас должны в течение этой двухлетки должны быть завершены. По ним сейчас идут работы, и работы идут в графике. То есть ни один объект у нас в красную зону из них не попадает, то есть мы по ним своевременно завершим работы. Объекттӕ араздзысты ӕнӕхъӕн республикӕйы. Зӕгъӕм, Ленингоры поселочы нуазыны дон, канализаци ӕмӕ электроэнергийы хызӕгты арӕзтад. Дзау ӕмӕ Знауыры поселокты фӕхуыздӕргонд планировкӕмӕ гӕсгӕ 63 фатерон хӕдзӕрттӕ. Гуфтайӕ Къуайсамӕ ӕмӕ Громӕй Цъинагармӕ фӕндӕгты арӕзтад дӕр. Стыр хъусдард здӕхт цӕуы цӕрӕн хӕдзӕртты арӕзтадмӕ. 2010 азы фӕуыдзӕн Хъайтарты уынджы кӕрон бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты арӕзтад дӕр. Куыст цӕудзӕн Гуыбаты ӕфсымӕрты уынгыл бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты арӕзтадыл ӕмӕ эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты 2011 азы кӕрон. Инвестицион программӕмӕ ма хаст ӕрцӕудзӕн Хуссар Ирыстоны цифрӕйон телеуынынады хызӕгтӕ саразыны хъуыддаг. Этот объект у нас, скажем так, двухэтапный. Первый этап это предполагает в этом году, в текущем году установку передающего оборудования на существующие уже вышки по республике. При реализации этого этапа более 80% населения республики будет охвачено цифровым телевизионным сигналом. И следующий этап, который будет реализовываться в 2018 году, он предполагает устройство 5 вышек новых по районам республики, также с монтажом передающего оборудования, и будет охвачено более 95% населения республики цифровым сигналом телевизионным. 2011 азы кӕронмӕ скъуыддзаггонд ӕрцӕудзӕн республикӕйы броны полигоны фарст дӕр. Закупка техники для комбината благоустройства, которое занимается сбором мусора и утилизацией его. Это и новые контейнера, это и контейнеровозы новые. И второй этап, и другая техника. И второй этап – это непосредственно устройство полигона твердых бытовых отходов, который будет, по которому сейчас идет разработка проектно-сметной документации, он будет реализовываться в следующем году. Цхинвалы ацы аз капиталонӕй цалцӕггонд ӕрцӕудзӕн 10 уынджы. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ацы куыст адарддӕр уыдзӕн 2011 азы дӕр. Полагается, ну, это начало в 2019 году, реконструкция инженерных сетей и благоустройство по следующим улицам. Это улицы Гаглоева, Исаака Харебова от улицы Сталина до улицы Гаглоева, улица Победы, улица Братьев Устаевых, переулок Алана Джиоева, улица Рутена Гаглоева, улица Лермонтова, улица Гафеза. Вот по этим Это уже в 19 году. Вот в 2019 году будут начаты и закончены работы по инженерным сетям и по благоустройству этих улиц. Иу ныхасӕй, Хуссар Ирыстоны арӕзтады министрады раз ахӕм хӕс нӕй, аскъуыддзаг кӕнӕн кӕмӕн нӕй. Иууылдӕр арӕзт цӕудзысты кӕрӕдзи фӕстӕ. Руководством республики поставлена задача о том, чтобы программу, инвестиционную программу 18-19 мы выполнили, выполнили ее в срок, и мы на себя взяли эти обязательства, мы не подведем, и объекты будут в срок выполнены. Финансирование у нас идет стабильное, поэтому проблем с финансированием у нас нету. Российская сторона, наши российские коллеги полностью выполняют взятые на себя обязательства в части финансирования объектов. Поэтому я думаю, что те рабочие моменты и нюансы, которые всегда возникают во время строительства, они будут решаться в рабочем порядке, как они и раньше решались. И я уверен, что программа будет реализована в сроки и с надлежащим качеством. Ӕввахс рӕстӕджы ног скондӕй уагъд ӕрцӕудзӕн ӕхсӕнхицауадон къамисы рабадт. Ӕркӕсдзысты объекттӕ ӕмӕ мадзӕлттӕм ӕмӕ сӕ лӕмбынӕгӕй сахуыр кӕндзысты. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Арӕзтады министры интервьюмӕ ӕнӕхъӕнӕй кӕсут нӕ информацион рауагъды фӕстӕ. 2008 азы хӕсты рӕстӕджы гуырдзиаг гуымир ӕфсӕдтӕ стыр зиӕнттӕ бакодтой телеуынынады бӕстыхайӕн. Йӕ иу хай кӕд фӕсхӕст цалцӕггонд ӕрцыд, уӕддӕр 10 азы дӕргъы цалцӕггӕнинагӕй баззад бӕстыхайы цӕгатфарс корпус. Нырӕм аразджытӕ ӕрӕвнӕлдтой цалцӕг кӕнынмӕ. 10 азы фӕстӕ арӕзтадон куыстытӕ паддзахадон телерадиокомпани Иры бӕстыхайӕн цӕгатфарсырдыгӕй цы хай ис, уым ӕрӕвнӕлдтой студитӕ цалцӕг кӕнынмӕ. Хӕсты фӕстӕ паддзахадон телеуынынады бӕстыхай иу бакастӕй афтӕ зыны, цыма дих ӕрцыд дыууӕ ныхмӕлӕууӕг дунейыл. Йӕ иу хай административон цалцӕггонд ӕрцыд ӕмӕ дзы кусынц телеуынынады кусджытӕ. Дыккаг хай баззад 2010-ӕм азы. Телеуынынады кусджытӕ ацы бӕстыхаймӕ хизгӕ дӕр ничи бакӕны. Фыццаг эфиртӕ, фыццаг программӕтӕ арӕзт цыдысты уым. Уым сты студитӕ иууылдӕр. Ныр та сӕ ис 2010-ӕм азы хӕсты фӕд. Ныры онг дӕр алы рӕттӕй зынынц нӕмгуыты схъистӕ. Иу бакастӕй афтӕ зыны, цыма рӕстӕг ӕрлӕууыд ӕмӕ та нӕ цӕстыты раз бар-ӕнӕбары слӕууынц уӕды цауты нывтӕ. Нӕмгуыты комкоммӕ цӕфтӕ, пырх кабинеттӕ ӕмӕ иууыл уӕззаудӕр хъуыддаг та уый у, ӕмӕ телеуынынад кӕй баззад ӕнӕ сӕйраг атрибуттӕй, ӕнӕ студитӕй. Уымӕ гӕсгӕ нӕм фадат нӕй алӕвӕрдтӕ цӕттӕ кӕнынӕн, тымбыл фынгтӕ ӕмӕ ӕндӕр алӕвӕрдтӕ уадзынӕн. Телеуынынады иунӕг студи, растдӕр зӕгъгӕйӕ та кабинет, кӕцыйы рацарӕзтой студимӕ, дзуапп нӕ дӕтты нырыккон стандарттӕн. Уымӕй уӕлдай ма нӕй алӕвӕрдтӕ амонджытӕ, сӕ уӕлӕдарӕс кӕм ивой, эфирмӕ кӕм цӕттӕ кӕной, уыцы бынӕттӕ. Стӕй кусджытӕн дӕр нӕ фаг кӕны кусӕг хатӕнтӕ. Ӕппӕт уыдӕттӕ арӕзт цӕуынц мӕнӕ ацы чысыл хатӕны. Телекӕсӕг фӕрсырдыгӕй куы кӕсы экранмӕ, уӕд ӕй уый ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕны, мидӕгӕй цы хъӕндзинӕдтӕ и ӕмӕ адӕймаг уацхӕссӕг кӕнӕ алӕвӕрд цӕмӕн афтӕ дзуӕттӕтимӕ цӕуы, рӕсугъд цӕмӕн нӕу, аив цӕмӕн нӕу, уый не мбары. Ӕмӕ уый та баст у, студитӕ нын кӕй нӕй, уый тыххӕй. Ерын хай мӕгуырау тынг бандӕвта, мӕнӕ нын президентон ӕвзӕрстытӕ куы уыди, уӕддӕр фезмӕлӕн сын нӕ уыди, алӕууӕнтӕ нӕ уыдис, оператор кӕм лӕууыдаид, уыцы бынат дӕр дзы нӕ уыдис. Уӕддӕр ӕмӕ уӕддӕр махӕн студитӕ кӕй нӕй, уый тынг мӕгуырау ӕндавы нӕ куыст. Рӕвнӕлдтой йӕ размӕ, мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, уымӕн ӕмӕ алчидӕр ӕм ӕнхъӕлмӕ касти, алы кусӕг дӕр. Президент Бибылты Анатоли ӕмӕ паддзахадон телеуынынады кусджыты фыццаг фембӕлды рӕстӕджы журналисттӕ раразмӕ кодтой бирӕазон проблемӕ. Уӕд паддзахады сӕргълӕууӕг ныфс бавӕрдта телеуынынады бӕстыхайы сӕйраг хай сцалцӕг кӕнынӕй. Бирӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын нӕ бахъуыд. Ныридӕгӕн кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдайынмӕ. Махӕн тынг ӕхсызгон у, нӕ авналӕнтӕ кӕй фӕуӕрӕхдӕр уыдзысты, фӕзындзӕн нӕм ног монтажгӕнӕн кабинеттӕ, ног кусӕнуӕттӕ, студитӕ, ӕмӕ нын фадат фӕзындзӕн уӕлдайдӕр та авторон алӕвӕрдты редакцийӕн, фадат нын фӕуыдзӕн, цӕмӕй гъӕдджындӕр алӕвӕрдтӕ райдайӕм аразын, тымбыл фынгтӕ, ток-шоутӕ. Ӕмӕ уый та ӕвӕрццагӕй бандавдзӕн ӕмткӕй нӕ куысты гъӕдыл. Дыууӕ стыр студийы, цыппар кабинеты, уыдонӕй дыууӕ монтаж кӕнынӕн ӕмӕ дыууӕ кусӕгон кабинеты та авторон редакцийӕн эксплуатацимӕ раттыны разытӕ ныфс ӕвӕрынц дыууӕ мӕймӕ. Ацы цаумӕ махӕй, телеуынынады кусджытӕй алчидӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕнӕрхъӕцӕй. Коцты Зӕринӕ, Куыдзойты Азӕмӕт, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты уӕлдӕфзилӕн шахтӕтӕ. Ацы хъуыддаджы хъуамӕ активон хайад райстой цӕрджытӕ сӕхӕдӕг дӕр. Уыдон сӕ раздӕр хъӕуы, цӕмӕй специалисттӕн фенын кӕной, мидӕгӕй уӕлдӕфзилӕнтӕ цы уавӕры сты, уый. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады паддзахадон унитарон куыстуат ирвӕзынгӕнӕг нывӕстмӕ гӕсгӕ ӕрывнӕлдта горӕты бирӕфатерон хӕдзӕртты уӕлдӕфзилӕн шахтатӕ бӕрӕг кӕнынмӕ. Хъармгӕнӕн сезоны уыдон байдзаг вӕййынц алыхуызон быронӕй ӕмӕ сагӕй, ӕмӕ ацы хъуыддаг та арӕх ӕркӕны ӕнамонд цаутӕм. Бирӕ хатт шахтатӕ ӕхгӕд куы разынынц, уӕд сыгъдхъӕстӕ газ ныппады къуымты ӕмӕ цӕрджытӕ фӕхъӕстӕ вӕййынц. Паддзахадон унитарон куыстуат ирвӕзынгӕнӕгы кусджытӕ сӕ куысты ххӕст кӕнынц горӕты администрацийы цӕрӕн эксплуатацион конторайы домӕнтӕм гӕсгӕ. Уый сӕм бавдисы бабӕрӕг кӕнын ӕмӕ сывзаргӕ хъӕндзинӕдтӕ аиуварс кӕнын кӕм хъӕуы, уыцы хӕдзӕртты номхыгъд. Мы первым райдыдтам плановый обход. Плановый обход ерын зилынц алы корпусты, алы квартирамӕ дӕр. Ерын мӕнӕ ам уыдысты у нас корпусы. Выявили неполадки, мы сегодня их устраняем. Дымоходы гири рауадзын байдайынц, гири куы ӕрхизын байдайы, уӕд полностью подъезда фӕхынк кӕнӕн. Однокомнатный квартиратӕ, дымоходтӕ, вентиляционный каналтӕ цӕуынц квартираты мидӕг. Мӕ сӕ нӕ уадзын байдайынц. Ну, искӕй квартира фӕхынк кӕнын, хицӕуттӕ нӕ уадзын байдайынц. Уый тыххӕй та сарӕзтам складной бур. Крышамӕ схӕцын байдайӕм, ме уымӕ ӕртонын байдайӕм. Уӕлдӕфзилӕн шахтатӕ сгарынмӕ ӕрывнӕлдтой Мамсырайы фырты уынгӕй. Бон раздӕр фехъусын кӕнынц цӕрджытӕн, цӕмӕй иууылдӕр бынаты уой. Фӕлӕ сӕ бирӕтӕ уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕн арӕх дуӕрттӕ нӕ байгом кӕнынц, кӕнӕ та специалистты мидӕмӕ уадзгӕ дӕр нӕ бакӕнынц, зӕгъгӕ нын алцыдӕр у нывыл. Ахӕм цауты рӕстӕджы арӕзт ӕрцӕуы акттӕ. Объявлениетӕ бакӕнӕм, уӕд мӕнӕ абон куыст куы фӕуа, уӕд ӕй нал цӕудзысты, ӕмӕ ӕртӕ уынгыл Корпустыл объявление бакӕндзысты, что завтра будет проводиться проверка, обследование вентиляционных каналов. К сожалению, дуӕрттӕ нӕ бакӕнын байдайынц. Где-то 30%, 20-30% двери не открывают. Кӕнӕ куысты вӕййынц, кӕнӕ нету жильцов. Мын дуӕрттӕ кӕм нӕ бакӕнын байдайынц. Я мӕн ацы корпус, я потом составлю акт. Я там указываю, вот такие-то квартиры двери не открыли. Это я себя обезопасиваю. Цӕмӕй Хуыцау бахизӕд, хабар куы рцӕуа, уӕд мӕнмӕ претензиятӕ ма уой тыххӕй. Зылдысты лӕппутӕ, нӕ сын бакодтой дуӕрттӕ, ерын та махӕн нӕ бон нӕ у дуар батонын. Вентиляцион шахтаты ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы бӕрӕг кӕнын ӕмӕ ацы куыстмӕ бӕрнон ахаст равдисын хъӕуы куыд паддзахадон унитарон куыстуат Ирвӕзынгӕнӕг-ы кусджыты, афтӕ ма цӕрджытӕн сӕхи дӕр. Дӕр хъӕуы, конечно, сын спроверка кӕнын, куыд фӕнды. Кӕнӕ фӕлтау исты рцӕуа, фӕлтау проверка хорз. Паддзахадон унитарон куыстуат Ирвӕзынгӕнӕг-ы кусджытӕ шахтатӕ сыгъдӕг кӕнын райдайынц уалдзӕджы ӕмбисӕй. Профилактикон куыстытӕ уагъд фӕцӕуынц хъармгӕнӕн сезоны ӕрбалӕуды онг. Цӕмӕй цас гӕнӕн ис, уыйас фыдбылызӕй бахизой цӕрджытӕ. Уымӕй уӕлдай ма паддзахадон унитарон куыстуат Ирвӕзынгӕнӕг-ы специалисттӕ вентиляцион шахтатӕ бӕрӕг кӕнынц цӕрджыты хицӕн куырдиӕттӕм гӕсгӕ дӕр. Тедеты Роза, Чехойты Альдина, информацион рауагъд Абон. Паддзахадон университеты банысан кодтой славяйнаг фыссынад ӕмӕ культурӕйы бон. Уый цытӕн арӕзт ӕрцыд зонадон конференци. Фӕхуыдтой уӕрӕсейаг уазджыты дӕр. Ӕрвылаз дӕр 24 майы фӕнысан кӕнынц славяйнаг фыссынад ӕмӕ культурӕйы бон. Славяйнаг фыссынад саразджытӕ Кирилл ӕмӕ Мефодийы номыл уагъд фӕцӕуынц зонадон конференцитӕ, поэтикон бакастытӕ. Паддзахадон университеты дӕр сорганизаци кодтой ӕхсӕнадӕмон зонадон конференци «Кириллица куыд уырыссаг ӕмӕ ирон адӕмты культурон ӕвзаджы иудзинад». Мадзалы хайад райстой уазджытӕ Уӕрӕсейы Федерацийӕ, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады уынаффӕгӕнӕг Сергей Манько, политолог Артур Атаев, зонад-аналитикон ӕмӕ ӕмбӕстагон райрӕзты басгарынӕдты центры сӕргълӕууӕг Максим Васьков, Россотрудничество минӕвар Михаил Степанов, культурӕйы министр Зассеты Жанна, ахуырады министр Гасситы Натали, паддзахадон университеты ахуыргӕнджытӕ, уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджыты ассоциацийы уӕнгтӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджыты раз раныхас кодта уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджыты ассоциацийы президент Тедеты Залина. Дорогие друзья, я хочу представить вашему вниманию журнал, который вот перед вами на столе. Это последний номер журнала «Русское слово Южной Осетии». И главным редактором журнала является заведующая кафедрой журналистики, заслуженный журналист Республики Южная Осетия, лауреат государственной премии имени Куста Хансия Кирсановна Кудалай. Уый фӕстӕ ныхасы бар лӕвӕрд ӕрцыд паддзахадон университеты ректор Тереты Вадимӕн. Уый дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта уазджытӕн конференцийы сӕ хайад райсты ӕмӕ паддзахадон университетӕн цы алыварсон ӕххуыс кӕнынц, уый тыххӕй. Наш коллектив, он героический коллектив. Коллектив, который пережил 90-е годы, последующие годы, когда не было ничего не ясно, что будет завтра, что будет послезавтра. И сегодня как будто ничего этого и не было. Дай Бог здоровья всему нашему коллективу, который не только сохранил эти страшные годы, вот эти наши славные там, устои, славные традиции, но и сегодня двигаемся вперед. И по многим направлениям, я могу это сказать с уверенностью, мы не уступаем, скажем так, вузам Российской Федерации. Ахӕм темӕйыл Кирилл ӕмӕ Мефодийы бынтӕ нырыккон дунейы фӕлгӕтты уырыссаг ӕвзаг бахъахъхъӕныны фӕдыл раныхас кодта программа «Звезды русского мира»-йы автор ӕмӕ уадзӕг Уӕрӕсейы Федерацийы журналистты цӕдисы уӕнг Ирина Бреусова. Уый паддзахадон университеты ректоры фӕхуындмӕ гӕсгӕ мастер-класстӕ уадзы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны студенттӕн сӕ ныхасы райрӕзты фӕдыл. Равдыста ирон ӕвзагмӕ йӕ цымыдисдзинад ӕмӕ уарзондзинад. Уӕ бон хорз, мӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Ӕхсызгон мын у, ам та кӕй дӕн, рӕдау Хуссар Ирыстоны уӕ ног университеты. Кадыл нымайын уӕ разы ныхасы рацӕуын. Спасибо моим ученикам, с которыми я сейчас занимаюсь. Извините, может быть, за мой осетинский, но я не могла несколько слов не сказать на этом замечательном языке, который принадлежит миролюбивому, щедрому, открытому народу Южной Осетии. Не секрет, что в языке заключен культурный код народа. Именно он позволяет этносу закреплять накопленный опыт, традиции, культуру и одновременно границы границы своей самобытности и идентичности. Политолог Артур Атаев дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта ректорӕн, мадзалмӕ кӕй фӕхуыдтой, уый тыххӕй ӕмӕ радзырдта ӕвзаджы нысаниуӕджы фӕдыл. Такое же сильное оружие, такое сильное противоядие и такое сильное, ну, наверное, сказать, можно связать с религиозной составляющей. И здесь я не могу не поблагодарить докладчиков и не акцентировать внимание на ряде факторов, которые я лично подчеркнул для себя. И обратить еще раз внимание на то, что язык это не только оружие, но это историческая святыня. Конференцийы рӕстӕджы хайадисджытӕн се ппӕты раз дӕр уыд журнал «Русское слово в Южной Осетии» фӕстаг номер, кӕцыйы фӕлдӕхтой ӕстӕр цымыдисимӕ. Кокойты Анжела, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы банысан кодтой музыкӕйы ахуыргӕнӕг Кӕркуысты Азӕйы райгуырӕн бон. Уый дӕргъвӕтин азты дӕргъы схъомыл кодта бирӕ фӕлтӕр ахуыргӕнинӕгты, бауарзын сын кодта музыкӕ. Бӕрӕгбоны мадзалы тыххӕй у Цоциты Фатимӕйы репортаж. Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы банысан кодтой музыкӕйы ахуыргӕнӕг Кӕркуысты Азӕйы райгуырӕн бон. Ӕмӕ ма 45 азы кӕй кусы ирон адӕмы ӕмӕ фӕсивӕды размӕцыды хъуыддагыл, уыцы бӕрӕгбон. Уый аивӕдты лицейы кусы 1991 азӕй фӕстӕмӕ. Схъомыл кодта бирӕ курдиатджын ахуыргӕнинӕгты. Йӕ цард снывонд кодта йӕ уарзон профессийӕн. Азӕн стыр кад кӕнынц йӕ коллегӕтӕ дӕр ӕмӕ йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр. Йӕ ӕнтысты бындур у ӕппынӕдзухӕй йӕхиуыл кусын, йӕ разылӕууӕг нысанмӕ тырнындзинад. Йӕ куыстӕн аргъгонд ӕрцыд хорзӕхтӕ ӕмӕ грамотатӕй, кӕцытӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты куыд йӕхицӕн, афтӕ йӕ ахуыргӕнинӕгтӕн дӕр. За многолетнюю педагогическую деятельность в области музыкального искусства Каркусова Аза в 2014 году награждена грамотой от дирекции лицея искусств. За развитие творческого потенциала детей получила благодарственное письмо в 2015 году от оргкомитета конкурса на творческом Олимпе город Сочи. Аза ма ис ахуыргӕнӕджы хорз миниуджытӕ, лӕмбынӕг хъусдард здахы сывӕллӕттӕм, зоны йӕ куыст. Цыфӕнды зын композици дӕр ахуыргӕнинаг куыд хуыздӕр бамбара, ууыл архайы. Схъомыл кодта бирӕ фӕлтӕр ахуыргӕнинӕгты, сахуыр сӕ кодта музыкӕйы сусӕгдзинӕдтӕ ӕмбарын, зарын. Мырзӕлынадмӕ ӕрмӕст хъусын нӕ, фӕлӕ ма зындгонд композитортӕ ӕмӕ автортӕ куыд хъусынц, уый ӕмбарын кӕнын дӕр. Йӕ диссаджы урокты руаджы йӕ ахуыргӕнинӕгтӕй бирӕтӕ сӕхи ссардтой музыкӕйы. С юбилей вам пожелаем, на то и собрались мы здесь, чтобы вас ценили, уважали за то, что вы такая есть. Кӕркуысты Аза музыкӕмӕ уарзондзинад райгуырын кодта ӕрмӕст йӕ ахуыргӕнинӕгтӕм нӕ, фӕлӕ ма йӕ чызг ӕмӕ уый чызгмӕ дӕр. Кӕркуысты Азӕн лӕвӕрд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны ахуырады кадджын кусӕджы ном. Мы хорошо помним, какую жизнь, какую деятельность она провела в стенах и лицея искусств, в стенах и Джавской музыкальной школы. Там, где она работала, она показала себя с самой лучшей стороны, как высокопрофессиональный педагог, как человек, бесконечно преданный искусству и детям. Позвольте мне наградить Азу Александровну Каркусову почетным знаком почетный работник общего образования нашей республики. Кӕркуысты Азайы номыл йӕ коллегӕтӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ сыххӕст кодтой куыд ирон, афтӕ уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг авторты фыст уацмыстӕ. Мадзалы кӕрон Аза бузныджы ныхӕстӕ загъта, ахӕм бӕрӕгбон ын чи балӕвар кодта, уыдонӕн. Цоциты Фатима, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Цхинвайлаг ӕвзонг модельер Бекъойты Хох ныр дыккаг хатт ссис Дзӕуджыхъӕуы уагъдцӕуӕг дунеон конкурсы уӕлахиздзау. Уый йӕ куысты фӕдыл ӕмӕ йӕ ног коллекцийы тыххӕй радзырдта нӕ уацхӕссӕг Цоциты Марианнӕйӕн. Сындӕг къахдзӕфтӕй бӕллицты бӕрзӕндтӕм. Модӕйы Олимпы бӕрзӕндтӕм тырны не мбӕстаг ӕвзонг дизайнер Бекъойты Хох. Уый ныридӕгӕн ном скодта йӕхицӕн. Ацы хатт та йӕ коллекци ахӕм номимӕ дыккаг уарзтӕй райста Дзӕуджыхъӕуы фыццаг къӕпхӕны диплом. Ӕстдӕсӕм майы Дзӕуджыхъӕуы уагъд цыд ӕвзонг дизайнерты 12-ӕм ӕхсӕнадӕмон конкурс «Пульс моды». Ныр дзы дыккаг аз фӕд-фӕдыл номинаци «Александровский проспект»-ы уӕлахиздзау ссис не мбӕстаг Бекъойты Хох. Александровский проспект – это номинация, это одежда на любой случай жизни, то есть она может быть как вечерняя, так повседневная, спортивная, и которую готова для ношения уже в повседневной жизни. На конкурсе было представлено более 35 коллекций. Принимали участие из Майкопа, Нальчика и из других ближайших городов. Конкурсы хайад истой 35 дизайнерӕй фылдӕр, куыд ӕвзонг, афтӕ фӕлтӕрд модельертӕ дӕр. Ахӕм конкурстӕ ахъаз сты культурӕйы размӕцыдӕн. Бренд Бекоев Collection-ы 2010 азы уалдзӕг-сӕрды коллекци дыккаг уарзт у рог ӕмӕ дзы равдыст ӕрцыд 20 хуызы. Ирд ахорӕнтӕ аразынц романтикон хуыз царды ӕппӕт уавӕрты дӕр. Бекоев Хох, автор коллекции «Вторая любовь», бренд Бекоев Collection. Модельеры ныхӕстӕм гӕсгӕ модельтӕ ӕвдисыны рӕстӕджы фӕскулисты вӕййы тыхст, фӕлӕ хӕларадон атмосферӕ. Конкурсы хайадисджытӕ кӕрӕдзи конкуренттыл нӕ нымайынц. Всегда бывает дружелюбная атмосфера, не то что на этом конкурсе, но и в других, в которых я принимал участие. Я никогда не помню, что, допустим, какой-то дизайнер ко мне или к другим каким-то участникам относился плохо. Всегда бывает дружелюбно, потому что мы делаем то, что придумываем, и не знаем, понравится это или нет. И как бы вот это, наверное, нас и как-то объединяет, и поэтому бывает всегда дружелюбно. Бекойты Хохмӕ заказ бадӕттой паддзахадон телерадиокомпани Ирӕй, цӕмӕй диктортӕн хӕдӕттӕ бахуыйа ирон стилыл. Сейчас как раз разрабатываю эскизы для этих. Это будут рубашки, они будут в осетинском стиле. Я хочу сделать их более классическими, но в то же время адаптированные под современный крой, чтобы диктор, когда ведет новости, смотрелся хорошо. То есть это не будет что-то необычное, которое вот показывают обычно на подиумах, но будет красиво. Цветовая гамма, конечно, будет несколько цветов, которые мы еще должны посмотреть в кадре, как будет смотреться ткань, потому что в кадре, когда какие-то ткани, они в кадре пропадают, или, допустим, полоска, горох, они ребят. И поэтому пока вот разработаем эскизы, потом выберем ткань, посмотрим в студии, как они будут сидеть, и потом уже пошьем. Модельеры ныхӕстӕм гӕсгӕ ног хӕдӕттӕ паддзахадон телеуынынады кусджытӕ скӕндзысты ног телесезоны, ома сентябры мӕйӕ. Хуссарирыстойнаг дизайнер ма ӕввахс рӕстӕджы ӕрӕвналдзӕн 2010 азы фӕззӕг-зымӕджы коллекцийыл дӕр. Раргом уын кӕндзыстӕм иу сусӕгдзинад. Коллекцийы бирӕ хуызтӕ уыдзысты милитарийы стилыл. Афтӕ ма дзы уыдзӕн бирӕ цымыдисон хуызтӕ дӕр. Ныридӕгӕн уал сӕ мах федтам, ӕмӕ сӕ ӕввахс рӕстӕджы фендзыстут сымах дӕр. Цоциты Марьяна, Кокойты Александр, информацион рауагъд Абон. Ныр та базонгӕ спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Хуссар Ирыстонаг спортсментӕ хайад райстой уӕрӕсейаг ӕвзонг ӕмбӕстӕгты цыппӕрӕм хъӕзтыты. Ерыстӕ арф тӕлмӕнтӕ ныууагътой йӕ хайадисджыты зӕрдӕты. Нӕ республикӕйы командӕйы фӕхуыдтой иннӕ азмӕ дӕр. Темӕ дарддӕр кӕны Гобозты Агуындӕ. Горӕт Хъазаны Хуссар Ирыстонӕй цыппӕрӕм ӕппӕтдунеон хъӕзтыты хайад райста дыууӕ командӕйы ленк кӕнынӕй ӕмӕ футболӕй. Ацы ӕппӕтдунеон хъӕзтытӕ сты ӕхсӕнадӕмон спортивон ерыстӕ, кӕцыты хайад фӕисынц Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгтӕй фӕсарӕнты чи цӕры, уыцы сывӕллӕттӕ. Хъӕзтыты фӕлгӕтты ерыстӕ уагъд фӕцӕуынц баскетболӕй, мини-футболӕй, ленк кӕнынӕй, волейболӕй, шахматтӕй, стъолы теннисӕй, аивадон гимнастикӕ ӕмӕ ӕндӕртӕй. Ацы аз сӕ хайад райстой 49 бӕстӕйӕ 650 спортсмены. Нӕ республикӕйӕ дзы уыд 10 адӕймаджы. Ленк кӕныны федерацийы президент Евгения Терлеевайы ныхӕстӕм гӕсгӕ спортсментӕ сӕхи равдыстой хорз, нӕ сын уыд ӕвзӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ. Те ребята, которые в этом году заняли призовые места, это будущие участники чемпионата Европы среди юношей и девушек. То есть, конечно, очень высокий уровень, уровень мастеров спорта. Те дети плавают, конечно, не меньше 8 лет. Мы плаваем, 2 лет нету, как мы научились только плавать. Поэтому, конечно, конкурировать было сложно. Хотя, хочу отметить, что все ребята улучшили свои личные результаты, проявили бойцовский характер. Евгения Терлеева ма ноджыдӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕ спортсментӕ фӕхуыздӕр кодтой сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ. 200 метры дӕрддзӕгмӕ 13-ӕм бынат бацахста Джиоты Екатерина, 16-ӕм бынат та Гуджиты Алим. Иннӕтӕ бацахстой фӕстӕдӕр бынӕттӕ. Ӕндӕр дӕрддзӕгтӕм ленк кӕнынӕй хайадисджыты нымӕц уыд бӕрӕг фылдӕр ӕмӕ сын уымӕ гӕсгӕ зындӕр уыд. Футболӕй 14 командӕйы хсӕн не взонг спортсментӕ бацахстой фарастӕм бынат. Сывӕллӕттыл организатортӕ сӕ цӕст ӕрӕвӕрдтой сӕ уӕлахизмӕ тырнындзинадӕй, сӕ хорз уагахастӕй ӕмӕ та сӕ фӕхуыдтой фидӕнмӕ ерысты хайад райсынмӕ. Спортсментӕ ма хайад райстой хиирхӕфсӕн ӕмӕ ахуырадон мадзӕлтты дӕр. Мы посвятили свою визитную карточку десятилетию мирной жизни в Республике Южная Осетия. Мы выступали в первый день. К нам подходили многие представители команд и говорили, что вы лучшие, ваша карточка лучшая, и ваше выступление очень запомнилось. Спасибо, конечно, хореографу, которая подготовила нас. Там было у нас стихотворение Давида Газати «А нам здесь жить». И вот был осетинский танец, сценическая постановка, очень интересный, очень трогательный. Нас попросили участвовать в закрытии. Мы начинали закрытие соревнований своим танцем. Евгения Терлеева бузныджы ныхӕстӕ загъта, ахӕм стыр мадзалы хайад райсын ӕмӕ сын уырдӕм ацӕуын чи баххуыс кодта, уыдонӕн. Ленкӕныны тренер ма радзырдта, зӕгъгӕ, сӕхи цӕттӕ кӕнынц президенты номыл ӕхсӕнадӕмон турнирмӕ, кӕцы уагъд цӕудзӕн ацы мӕйы фӕуды нӕхимӕ. Мы проводим международный турнир на призы президента Республики Южная Осетия. И мы очень благодарны Анатолию Ильичу, президенту нашему, за то, что он поддержал инициативу Федерации плавания и выделил средства из резервного фонда на проведение этого мероприятия. К нам на соревнования приедут из Донецкой Народной Республики, из Луганской Народной Республики и несколько делегаций из Российской Федерации. Уровень результатов очень приличный по техническим заявкам, которые уже прислали делегации. И хочется сказать, что, конечно, немножко грустно, что нам до этих результатов работать еще лет 5. Но, тем не менее, мы стараемся, мы работаем, мы для того здесь и находимся. Спортсментӕ сӕхӕдӕг ныфс куыд бавӕрдтой, уымӕ гӕсгӕ кусдзысты сӕхиуыл ӕмӕ сын уыдзӕн хуыздӕр ӕнтыстытӕ. Уымӕн та сын фадат уыдзӕн ӕввахс рӕстӕджы. 29-ӕм, 29-ӕм майы уагъд ӕрцӕудзӕн ӕхсӕнадӕмон турнир, кӕцы ран спортсментӕ равдисдзысты сӕ тыхтӕ. Гобозты Агуындӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Цхинвайлаг спортсмен Икъаты Сӕрмӕт та ссис пауэрлифтингӕй 23-аздзон кӕуыл цӕуы, уыцы спортсменты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты уӕлахиздзау. Ерыстӕ уагъд цыдысты Краснодары. Тренертӕ Плиты Артур ӕмӕ Габайты Ацӕмӕзы хъомылгӕнинаг архайдта 125 килограммы уӕзы категорийы. Уый присед кӕй хонынц, уым систа 270 килограммы. Жим лежа фенын кодта 160 килограммы бӕрӕггӕнӕн ӕмӕ становая тягайы та систа 270 килограммы. Джахшаття шудыстам, нахи джах пошатта куттом. Тоже я ожгадар на багуттом. Диджин куцам бакастыстам савистам. Шамай хумарайдам намохш фечог бнот шамайрам булам. Аудам бакастыстам цанна. Женавди шамай личный ракускан ужроттам. Исев яхивистам систа. А фечог бнот рохостам. Абсолютный чемпион си. Юнур тахсан. Уӕрӕсейы бирӕ райстой, бирӕ горӕттӕ ӕрцыдысты, 400 участники уыдысты. Дарддӕр нӕ фӕнды октябры мӕйы Джени отборочнитӕ Америкӕмӕ. Уырдӕм нӕ тынг фӕнды нӕ. Уым джах соперничество Евгенисмӕ. Омӕн ввахс ничи лӕмӕ. Уый тыххӕй нӕ фӕнды, цӕмӕй уырдӕм нӕхи джах босӕттӕ кӕнӕм. Нӕхи фенын кӕнӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы та 14. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы та 14. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 21 градусы, ӕхсӕвы та 18. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы та 7. Изӕры уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 24 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 15. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.